Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, ibagak kada kayo ngagdingdingeg kanyak, ayaten nyo dagiti kabusoryo, ket ipaayan nyo ti imbag dagiti manggura kada kayo. Bendisyonan nyo dagiti mangilunod kada kayo, ket idawdawatan nyo dagiti mangidadanes kada kayo. No addamang tong pati may sa pingping mo patong pampay ti bangir, no addamang lati kagay mo bayam nga alaen na pay tabadom. Ikam ti si asino man adumawat ken ka, ket no addamangala iti sanikwam, di mo paisublin. Aramiden nyo kadagiti tattao ti kayatyo nga aramiden da kada kayo. No dagiti laeng agayat kada kayo ti ayaten nyo adda aya magunggunayo. Oray dagiti managbasol ayaten damet dagiti agayat kadakwada. Ket no dagiti laeng mangipaay kada kayo ti imbag ti ipaayan nyo iti imbag adda aya magunggunayo. Oray dagiti managbasol kastamet ti aramid da. No dagiti laeng ammoyo ang mangisublinto kadagiti buludan da kada kayo ti pabuludan nyo. Adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol, pabuludan da dagiti managbasol, tanamnamain da, ama isublimat laeng ti pabulod da. Saan akasta ti aramiden nyo? Ayaten nyo ket di dagiti kabusoryo, ket ipaayan nyo ida iti imbag. Agpabulod kayo, ngem di yun namnamain ang masupapakan to. No aramiden nyo dagitoy, dakkel to ti gunggunayo, ket anak na kayto ti kangatwan a Diyos. Tanaasi ti Diyos kadagiti di makaammo nga agyaman, ken kadagiti managdakdakes. Masapol amang nga asi kayo akas ken ni amayo amanang nga asi. Di yu okumen dagiti padayo a tao, ket di na kayto met okumen ti Diyos. Di yu ilunod ti padayo a tao, ket di na kayto met ilunod ti Diyos. Mamakawan kayo, ket pakawanen na kayto met ti Diyos. Mangted kayo, ket ikan na kay tumet ti Diyos, sukat anaan-anay, nasidsed ken agliplipyas, ti maipasabok kada kayo, tati pangrukodyo kadagiti sabali, ison tumet ti pangrukod ti Diyos kada kayo. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Bagayo man ta kaabayo. Good morning. Ijay nagbasaan mi ti elementarya ken high school. Upat a barangay ti agbasa. Dapay ijay may sa barangay ayan mi duwa nga nagdadakkel ti sitio na. Aya ka mo. Hampay mo nakaabot kanyami kada kita kindergarten kada datay daycare preparatory idi kanyami. Mapangkalatan di grade 1 basta magawat mo jay lapayag mo. Diyan mo na niya di mga pangrukodan. Lohang kapay agbasa apay hamo pay magawat talapayag mo. Diyan mo pay mag Katata gapota adu kami nasurok kam nga 50 ginudwada kami ada section A ken section B. Gapota nanengnengak siguro automatic mga impandak iji section B. Section B di ayan mi. Kay di klase mi adda natayag buli-buli nga talaga adda mo sigod nga buli ngamin. Natayag buli-buli alaan na di kanan di daduma agawon na latan kalabanan na latan na nagdakkel. Gagapota na karit aga akas jay. Ala ka anyang rod mabali namin ta nagbabatit kami man ngem di kaabay ko mas asya anak unay tapadpadak nga awan chinilas na ta idi ka maiyalaw pay lati saka-saka nga mapanagbata tamoten ka nakashores dagiti ubing yo awang kanyami di mabalin dilapis na damdamo pay la klase puted nga kasla nalanakin manong na padpada kami mga agkurkursing nga padpada kami ang nagapumujiliblib tong agat pitak kanyo amo ti pitak ata rich kids kay nga rod. Katata, karit-karitan na. Kaya magtagtagari Idi awid din, intuman lo no awid, kunana talaga nga sa udun na. Kaya yan, medya eskwela mi nangato, talo katukad atuping nga nangangato, mga 2 meters. 1.5 meter nga ta, 1 meters, 1 no 2 meters, di may sa nga tuping agdan. Kaya dayat ituping adda silag, amuyo ti siay, amuyo silag. Ay haan, buwa, adda buwa.
Karitin na dyan, baybay amon, kung nakatama asyanak. Kakuna na kaya mo ta iramang ka. Wow, naglitong gilapayag ko na iraman na kano ko nagdak. Tagtungpaan na ka mga tana. Hindi mo man nang alala at tipigsak sa bagay na pigsaak mo't idin at dak pa ilagay si kugniinan ko ka nakaawitak ti kuributan. Ta nagbabatik kami pala ang kamang ruruutan kalding kada baka taguy-guyudin main. Diyan mo niya tingkas tak rinagab kausa ko imbal to og yakin baba nga topeng lamang kaya yukas jay. Gridwanak pala ang kinugridwanak pala agkalkalyo ta ima ko sano ka. Naabak taray rufo. Nalakayo no makamatan nagawid mabutoy nga kamapan agbasa ti bigat. Ngam ka sa anubutan ko kaskas tama gayam ti buteng na ti ammo na abakak na tiyamba aklaeng. Haanak mga biblikal maasyanak eje kadduak ngam binales ko mo eje kabusor. Insakit ko laeng mo eje kadduak gapo ti asi. Ngam no nangeg ko kumaday ti ebanghelyo ni Apo Jesus hangko ko mang imbal tuog taapaya ko nana ayatem ta kabusor mo ti ko mainaramid ko gimatangak ko matikende no tilpaken nak ko makakanam ko naka. Kasi ko magaya, di narami hangko ko mga imbal tuog, pima, inikak ko matikindi na, ni kanam ko nak ko magaya. Kasi mo timbaga ni Apo Jesus, ayatem takabusor mo, mga asi kayo, dagiti mangirurumungking ka, sino pa'y timayat nga agbiag tilubong nga ron. Daya mo timbaga na, i-classify tayo, sino nga min dagiti nakakaasi? Apay nga kuna na amang nga asi kayo, sino dagiti nakakaasi? Nalaka ang ibaga no dagitay nabiktima ti uram, nabiktima ti gubat, awan ti kanenda, kakaasida, dagitay lugar nga mabisbisinan, nga no ikkamon ti maysa nga tinapayon ka umisumdan naragsakdan, nakakaasida met. So di rumwar di asim. Adda mo dagiti tattao nga adda mabalin na. Uri adda adal na, adda sanikwana, ngam gaputi saksakit, bawal amin nga makanking kwana, bunga mo laki narawot na dinaglabas dato. Kakaasimat. Isiat mo. Lamangan ka, bawal apo. Maasyang kamot Anya pa dagiti nakakaasi, adu dagiti nakakaasi nga tao. Dagiti tao nga mangirurumang kanya tayo. Dahil dito nagrigat nga i-reconcile, kitain nyo dito'y, uri iti umuna nga maibasa, di kung daway ni David, kung na ni niya nagadan, Abisay, naalanan di gayang ti ari, nga mangiruruman kanyada, sakupan nan, adipan na idan, kinaalanan, gundaway, mabalinan nga duyukon. Ngam ko na ni David haan, kaasyan ti Diyos dagiti mga asi, hamo nga dangran, inala nala ang jigayang nga mangipakita nga nagbalay gi kumangam nga inaramid. Takabusor mo, ayatem ko nana. Kanudad duma, at dagitay mangiruruman kanya tayo. Kaya't tayo man wano saan adda tao nga, mangtad ti challenge ti biyag tayo. Awang maaramidam, apay nga dadadaulan na ka. Naglaing mo ti sangon-sango, di mat? Kasla friend mo mat, best mo mat no sango, ngam no nakatalikod, wanen, dakas kan. May alwadan niyo, dagita na lang agis istorya kanya yung ti biyag ti sabali, sigurado kas jay kay tubo no nakatalikod. Dagita ti kabukbutang. Kano adda kas jay, ti kunana day jay, haang ka amarurod. Nadamang dadadaal king ka, dahan nga mangayat king ka, ahaan na magustuhan di aramidam, kasla pa'y lapir-pirgin na ka, immediate reaction tayo as human being marurod, bumales, si kala may mayatan ko na tayo, ngamti ko na nahaan. Apayaan niya ti approach tayo dito, kung kuna ni Apo Jesus, maasyan ka. Taapaya, there is something wrong inside that person. Isuna ti adda problema na. Isuna ti dadael ti kaunggan na. Isu nga kabailan na ka nga ara dadailan. Virgin na ka. Isuna ti adda problema. Kakuna ni Apo Jesus, hamo nga labanan, anya ti aramidam, ikararagam taapaya isuna ti adda problema na. Maasyan ka. Adda mo dagiti tattao, maasyan ka apaya. Addamot sanikwanan, addamot professionan,
Adamot, magatang namot ti kaya na, ngamhaan nga mapmap nag, umapapal tupay laeng, kakaasida. Handa pulos nga agbalin nga naragsak, tapaya, kakaasida. Agbiag ka ti biag ti apal, ay apaw, managapal. Ag-retire kan, nag-retire kan, senior kan, dandani ka pumusa yun, umapapal ka. Anya lang ang klase di biag day, hindi ka pala makontento, kakaasida dagitoy at tao. Kinlaglagi pa ano, apalan da kakayat na nga sa uwan, there is something nga da kanyam, nga kayat da nga tuladin. Meaning apal, dayati meaning ti apal, adda kayat na tuladin kanyam, no naragsak ka nga agkat katawa, naragsak ka, kontento ti biag mo, sigurado umapapal dayati, haan nga makontento iti bukod na nga biag. Anya ti aramidem ko na ni Apo Jesus, maasyan ka, haam mo akagura, haam mo nga italmeg, maasyan ka, dagiti rumbeng nga kaasyan. Anya pa dagiti kaasyan tayo, dagiti nang reject kanya tayo. Dagiti haan nga mangayat kanya tayo. Adaman araramidem nga madiwon no saan. Anya ti adalat ta tao nga mangreject kayat tayo mangkin saan adalat hang nga mangayat kanya tayo. Maasyang ka. So ano ni katugangam kan na nga kayat kaasyam. Hamoy chismis. Hamo nga dadadaulan. No agsakit maasyang ka. Itaray mo di ospital. Ngam ijay kaadaywan nga ospital barbari nga umabot. Nagdakos ka mo ito, madiamad. Diya ka asigan, Naikam ti, ano, adda, no pumarti ka, padigwam, iyad adom. Ngam tayo medyo natabtaba, tabarbaring, umato, jay blood na. Madiamad ti ka sa jaymat. Maasyang ka. Taadalatah nga mangayat kanya tayo. Anya ti approach nga imbaga ni Apo Jesus. Maasyan kayo, pray for your persecutor. Apa yang nga dahi ti attitude tayo? Apa yang ada yati ibaga na nga aramiden tayo, ngamin, naglakati mga asi, dahil in-explain na pa, no, ti kabusor mo, tila regalo, tila sagutam kanyo makaitid ti sagot, tila pabulodam kanyo makaisubli di pabulod mo, tila tulungam kanyo makaisubli ti tulong nalakaday jay. Ti karit na nga ibagbaga na di tao nga saanin nga makaisubli ti tulong. Ikam ti respeto, dayjay tao, nga haan nga makaitod king ka iti respeto. Wow, nagriga, mutan. La, padasin nyo ma. Padasin nyo. Dayawam di tao nga, di nakapay pulos dayawan. Laman, no sino pa iti makabaal? Naglaing ka, taga-poblasyon na. Naku mo no taga-poblasyon ka, nya koneksyon na. No tao ka nga nasayaat ka tao. Nasayaatin Ikam ti dayaw di tao nga di nakapay pulos dayawan. Irururuman na ka. Day tamot ako na ni Apo Jesus ni nagdagsun mat. Taapaya nga kunana daytoy ngamin no kas ano ti panang trato yo kinikabsat yo kas tantumet ti panang trato ti Dios kada kayo. Daytan nagdagsun. Switikam ni kabsa mo, ammo ti Diyos. Tangsitam ni kabsa mo, ammo ti Diyos. Dadaulam ni kabsa mo, nga oray no awamar aramidan na kanyang nga madi. Nagkamali man no nagkamali, hantay nga problema day jay. Tila obram mamakawan kin mangayat. Hamo masapol nga ibilag. Hamo masapol nga husgaan. Tati Diyos dati manghusga day ta. Sino nga min ni kabsat mo aya, dati lawagan tayo gamin ti lubong, panangipagarup mong tumag kasikala ti anak ti Diyos, panangipagarup mong tumag kasikala ti karuprupa ti Diyos, na nalagip yun iti may kadwa nga maibasa, niya ti kunana, go, hanyo nangag, tidaan nga adan naggapo ti daga kunana, ngam ti baro nga adan naggapo ti langit, kadatayo nga tattao, datayo nga tattao agoyak datayo nga tattao
naggapo tayo iti adan, ngem makibingay tayon to, ti adan nga naggapo sa dilangit, kayat na nga saun, mapasanto, numan pa'y naggapo tayo ti daga, mapasanto tayo, iso nasantuan tayon, apaya, nabunyagan tayon, nairaman tayon, iti kina Diyos na, kinasantuan tayon. Kauri agkam kamali ni kabsat mo, dayawom, apaya, anak ti Diyos dayta, bagi ni Kristo dayta. Pag dumaan tayo ngamin ti asi tayo ka agsaltek, amoy ti agsaltek, agpatingga, makauma kuna tayo, tada tayo ako, mabannog kamet, mairita kamet, mapunwan, di pagsasao tayo, mapunwan kamet, agsaltek di anus mo. Ngam ti ayat ti Diyos, pulos nga haan nga agpatingga, pulos nga haan nga agsaltek, datayo laeng tinang limit, ipagarup tayo pa, di nga, tiki naman nagayat ti Diyos, kakasla di kinaman nagayat tayo nga adda patinggana, no daduma datay ti mang limlimit, tiki naman ang ngaasin na po Diyos. Sak nga nagsaltekan, dahi ti ma, nga ako lahit, unahan to na, delikado. At alabartag ti amaw, nakauma ka! Amat, agsaltek ti tao, ngam ni Apo Diyos haan, aging gana nga nakabitin isuna ijay cross, ni Apo Jesus, tiki naman ang ngaasin na nagari pa'y laeng. Anya ti kunana, Apo, Ama, pakawan ng ida, tadida mo ti. Iso nga no, adda madi nga madmadlaw mo, no adda nga nasaya at ti treatment na kanyam, no adda madlaw mo nga mangirurumangking ka, daya ti number 1 nga kararag tayo, Ama, pakawan ng ida, tadida mo ti. Haan ka nga padadael, no kumpos di bagim, no kompleto ka, haan ka nga maisurot, iji dadael akatatao na. Daya ti ibagbaga na ti kinaman ang ngaasi. Kaslakin ni Apo Diyos, kasla ti Diyos. Sobra ti kinaman ang ngaasi ti Diyos. Uray kas ano nga, kadagsanan abasol, rinuker abasol, nakaalalas abasol, nakabubuteng abasol, ngam ni Apo Diyos ti agsao. Awan ti limit na. Datayo laeng atat tao. Iso daya ti karit na kanya tayo kakabsat. Ti tema na tatta, iso kinaman ang ngaasi. Nasagraduan ni kabsat mo, nasantuan ni kabsat mo. Uray pa ino agkam kamali iso na, haang ka agumura, taapaya, adang ti pagsasauda nga, no dadael, no bulok iso na, baybay ang bumagsak nga iso na, haang ka nga sumurot nga agbalin a bulok. No nagbasol iso na, kadinadael na ka, hamo palubusan di bagim nga makipagbasol, iti inaramid na. Tigamin aramid tayo no daduma ka, no dinadail da ka, pinerdida ka, reaction, immediate reaction, as human being nga nakapsot ti pamati, pesiksikala may mayatan. Dahil ti pamati tayo. Apay da kam lailugpimon, apay siksikala ti anak ti Diyosen, tao nga natangsit. Ngum no kompleto ka, no ammom dayjay, uray ninyo ti aramiden na, bayam nga ni Apo Diyos to ti manghusga. Anya ti kunana, ti panangrukod iti sabali, isuntumot ti panangrukod ti Diyos kada kayo. Nagdagsin. Ti panangrukod iti sabali, isuntumot ti panangrukod ti Diyos kada kayo. Laglagi pa nyo dayta. No ayat, asi ti impaay mo, asin tumot ti maawat mo. Aglaplapo saanan, nasidsid, agbuybuyat nga ayat ti Diyos. Ngam naman ang husga ka, gaputa dadael ka, no hamo ka baulan nga itod ti respeto kini kabsat mo, ay kay suntumot ti panang trato ti Diyos king ka. Anya ti basic nga ibagana dito yung mga asi ka, mamakawang ka. Nupudpud no nga anak na ka, iburay mo ti ayat na. Nagmayat ko mga ibaga tayo nga, Apo itid mo mang kanyak ta pusom. Tadya kinaman ang nga asim ke iso ti paay ko, ma-challenge tulat ta dayta. Addan tulat ta gundaway nga masidsed, agsaltek, dahi ta nga pa kinaman ang nga asi tayo. Ngam laglagi pantay latta, nukas ano ti kinaman ang nga asi ti Diyos kada tayo. Laglagi pantay latta, nukas ano ti kinaman nagayat ti Diyos kanya tayo. Basta di puso tayo, si tatarigagay nga agbalbaliw kin agsubli iti Apo, addan tulat ta asi ti Diyos kada tayo.